Bismillahirrahmanirrahim. Faslun firraj'ati. Utawi iki iku fasal firraj'ati, nerangno ing dalam masalah rujuk. Ya utawi raj'ah lughatan. Ing dalam cara lughote iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wasar anak ing dalam cara syara iku raddul mar'ati, iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak. Hoi ribainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing ngenti entek telu. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Ini kalau terang lagi kenapa kalau milih bab ini. Terus sebulan yang lalu kalau mau hikam sebagaimana tradisi kalau selang-seling hikam terus hikam. Masalah rut'ah ya. Kalau zaman teng sarang atau teng masyarakat itu memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya. Masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih ya. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Ya, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain. Itu tidak segalanya berakhir. Ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudahlah kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak. Misalnya kita memberi saran abghadul halal ila Allah tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa tidak terus itu sampai habisnya apa? Iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesudah. Kalau untuk orang hamil ya watul apa? Hamli dan lah ketika begitu, ya, kasus tiang-tiang awam. Itu untuk rujuk itu mudah sekali, rabutoh syahadah, orang butuh kesaksian, cukup muni rojak tugestik, rasa pegatan buarang ke bojoku menah itu ya selesai. Jadi kalau baleni malih ya, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampai nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah. Utawi bojone wanita sing dipegat raj'iyah. Iku ahaqqu iku sing berhak. Biraddihinna. Itu ahaqqu di situ itu tidak bermakna lebih berhak, islah haqqa li ghairihi. Karena yang selain Zaud tidak berhak sama sekali. Berarti ahadku di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'taddah. Ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu ya semua yang di sini itu.
iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih hukum zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika tolak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di i'anah di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, ujug-ujug dikeloni terus dikumpuli, hukumnya piye? Itu apa ulama darah itu tidak usah dihad, dia tidak zina. Bahkan bentuk ngelonin naik sudah keberujuk, itu saking, lo tenan itu kalau saking masih dianggap hukum zaujiyah. Makanya ini penting ngaji, kalau sudah ada takbir ya, bahwa diperkhilafkan kalau wajah mau disampaikan mungkin boleh diambil. Lil khilafis syarfi ibahatihi wa khusuli ras'ati bihi. Ini kalau wajah selang-seling mohon pensamaan roh sampean dari sini ini kauluhu. Ayo tun delok nomor 4 tun wala hadda in wati'ah utawa wala nomor 31 itu ya. Wala kauluhu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dari tahqiq mohon. Nggih mohon kepanggih ya. Nomor baris 4 nomor 31. Wala hadda in wati'ah. Wala hadda lara ora ana hati wujud, maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'a lamun bersetubuh sapa suami. Wala hadda alal mutalliq tolakan rus'iyan in wati'aha qabla rus'ah. Wa ini taqoda tahrimahu. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Terus contoh ya dosa rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilafis syahir fi bahatihi wa husuli ras'ati bihi, karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo wis rujuk. Jadi maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang kamu nak muni pegatan kok segalanya saya tenang ya kere ya tuh. Lha kok lha iki tenan ana ora piye. Paham ya, ini jelas takbirnya. Jadi wala hadda alal mutalliq tolakan raj'iyan. Paham mata Bu ya? Wala hadda alal mutalliq tolakan raj'iyan. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri maaf. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, wong sempat rujuk kok dikumpuli. La wa dzalika lil khilaf syahir. Kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ras'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah dihitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Lha ngaji tenan lho ten kuyane. Lah nek iso ya sempat muni balenan. Lah tapi nek jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilapurno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan, buatan barang nang kelon menarang. Wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kula punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang mulai disarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi nak dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua bojo. Dame yo. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku melok-melok gedeng jebule kes kelon meneh." Jadi dawuh Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idzan qad dajatiha. Kata ngene Nabi, "Fala ka idzan." Jadi engko kowe aku melok-melok nang jebule bengi ke kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Ini bener Nabi. Nabi itu dadi kiai itu gampang. Mau aku kok melok-melok kowe jebule wis kelon meneh. Bahasane mundur dah.
Itu di hadis sahih redaksinya begitu. Enggak aku melok-melok jebule ke sekelan men. Dia urusan mertua kan ngoten ki melok-melok jebule kono setang tangan duwe men. Ya salah tukaran, dulu si atas jipe kok wis utang tangan apa? Duwe. Mulane kula nu dadi kiai paling merdeka, mulane kanca-kanca bingung, jenengan dadi kiai kok merdeka piye? Masalahe masyarakat ora sampe selesai. Nek melok-melok kono jame men. Kok wong tukaran BIP, mbek mertua, mbek bojo ngene. Kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono. Sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Itu kan wis melok-melok. Melok gedeng bojone cah iku kancamu iku. Jebule kono bengine kelon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake pira-pira. Lane bener ulama iki, wah terus kumpul diitung rujuk. Lho iki tenan niku wonten takdir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husul rasati bihi. Paham ini tahqiq ya bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fitolakin roti yaitu bahwa dalam masa iddah mutlaqah rosiyah. Ya artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ba. Ya, kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa? Paham to ya wes ya. Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim. Padahal untuk rujuk ya gampang ngene gitu lho. Paham ya? Artinya dengan ngaji ini sampai kapan-kapan ana sing konsultasi pembantu dhewe wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Jawab Kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak kelon kan. Benar. Lho niku hadis selesai lho. Bahasane Nabi kan. Mana panjang begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak mesti masalah ngaji. Oke, modal khusus malah kadang kiai ditakoki hukum ora kok dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari segi istighfar ra iso jawab. Oh iya bojo pegatan anak piye to? Malah dadi hukum ono anak barang. Mung takoki hukum ono pegatan ya. Piye pegatan barang anak 5 sing mikir sapa lha apa ngono barang hubungane. Ajane ora tau ngono bener kowe malah. Aku malah tukaran dibeli kayak kelon men. Damai Nabi jarang dijawab. Kata perlu istighfar. Hukum. Ora mesti. Soale bunuh swarga dhisik kowe. Mergo ora peduli mbek umat, aku peduli ngenteni mati. Wong Kanjeng Nabi bunuh swarga kok guri, mergo ngenteni umat sing widel-widel iki. Nek dinate mlebu swarga cepet kuwi egois mesti. Sokhasa poruju mufaraqatin. Mau niki tahqiq ya terus mengke bakdo ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero di ahli aku. So kata rujuk mufaraqatin apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syaratnya bitolakin kelan tolak tapi duna aktarihi balik malih teng pertama nggih. Biduna aktarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aktarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bain cara Jawa. Bahwa salah sun li khurrin. Mongko te tolak ku salah sun iku telu li khurrin kedue wong sing merdeka. Iki ku at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bisan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga yang disebut tolak bain mlebu ayat apa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wasintani lan loro li abdin kedue kawula. Syaraté megate meneh majanan kelawan gratisan ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan. Bila iwadin kelawan tanpa iwad. Ba'dawat in sause wati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok wis tau diwati. Misale kaya madun rabi prawan, urung sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana
Rujuk karena sebar tanggung dada to. Lah iya to. Mulane ana to lakros iya, ana iddah nek ana wati. Mergo syarat ana iddah. Kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ra diwati kan otomatis enggak ada. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu mbak in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna iku famalakum alaihinna napa min iddatin ta'tadduna. Paham ya? Makanya ini diterangno kemungkinan rujuk itu ada watin qoblan gitu apa? Iddatin. Kenapa harus ada ba'da watin? Karena kalau perempuan yang qoblal wati tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora ana iddah berarti ora rujuk. Manten. Modot karo Joshua juga paham. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya usane kalau sering ana pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan saat niki itu sadar betul banyak yang menjawab tolak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa, gitu tadi mudah sekali rujuk. Itu bahkan ada ulama mengatakan istiqlani menaik jadi apa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfisil umat, untuk rahmatil umat tidak ada apa-apa. Ya, mulane anu Kanjeng Nabi to, mulane ngaji semenan. Jadi dilapar lari moh ra melok. Fala yasihu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin. Apa ngrujuk wadon sing dipegat biwiri tolaken sing pisah krana liyane tolak. Kafat sin kaya dene pisah sing krana fase. Iku ya ora oleh rujuk wong pisah ora krana tolak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kakul en kaya dene hulu. Libenu nadiha krana dadi baine wadon. Mergo hulu iku jenenge bain suhra, bain ya istilah nang fikih-fikih kalau hulu iku bainuna suhra. Jadi bainuna kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainuna suhra iku lewat hulu. Wa mufaraqatin wala yasihhu ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla watin sedurunge wati. Niku kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddata 'alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud, nggih. Izla iddata krana ora ana iddah iku maujud 'alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon ing kodot kang wis entek apa iddaduha apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi biasa. Li anha krana sak temne wadon sause iddahe entek. Sause iddahe entek iku sorot iku dadi sapa wong wadon dadi iku ajnabiyatan iku wis wong wadon liya nek mbok baleni ya kudu rabi meneh nganggo wali nganggo sakit teman-teman. Wa yasikulan sah apa tajdidu nikahihinna apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi ya bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi ya nganggo model nikah baru. Mergo dak wong li ya kene bi iznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wala mufaraqatin lan ora sah ngrujuk wadon sing dipegat bitola kisalasi kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasihu mongko rasa apa nikahuha apa nikah mufaraqah bitola kisalas. Gus entek langsung dadi bain. Illa ba'da takhlil kecuali sause ana
muhalil. Hatta tangkih zaujan apa? Khaira. Nanti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih. Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Jadi nganti ora sekedar kawin ya nganti dikumpuli. Jadi syarat halnya mukhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang mukhalil untuk sah menjadi mukhalil tidak sekedar akad, memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Sampai sama-sama merasakan. Macam wong Arab itu lho-lho. Menen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab lho-lho. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lha wong wedok mono maniak sek bopi rabi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin Syafal lho sadirano cerita elek. Wa ma ya ila kahudbatis saw. Walat kelamine niku koyo kelambi sing pun gawane seragam. Wa ma huwa ila kahudbatis wes boten mutu niku dikonsultasi ana den Nabi niku kan. Ya cara kowe atus merem maksudnya. Apa lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wes iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran itu. Astagfirullah. Arep zaman Nabi wong Arab wae cerita niku cerita mukhalil aku terus Kanjeng Nabi itu kok ora iso. Dadi dekne ku rabi. Zamane dhisik entuk wong bareng entuk mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karepe yo pegat meneh mek mukhalil dari ora iso kudu hatta tazuki usailatahu wa idzku usai. Ora kudu padha ora rasane begatan nang ngawur. Sangat seru Arab. Yo aja bisa digambar. Tapi yo hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa kaya kan ya terjawab sampai ono wae saluna kan apa anil mahid kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisaul ansor lam yamna'hunnal hayat an su'ali dinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah, wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu tampak nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajar-kajar Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudratun qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuatu takok. Lah nak pun bar Nabi. Titenane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan sikaga wakada. Ibu jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini. Itu wong cek takon. Pasti sepundi ya Rasulullah. Hatta jazab Tuhan ngendikane Aisyah niku sampai wanita itu saya tarik. Kemudian saya jelaskan sendiri. Karena laqad ra'aitu min hayati min haya'i Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi jadi sehingga ketika era Pak Fuadin pakar hadis terus diterangno detail bihaitu lawu diatkut natun latalawat terus akhirnya terangno detail ukuran suci tenan mau dikek iku apa iku ora ono bekase blas. Wah, kuat kan iki corok-corok men rano tok disi. Mergo dise zaman Nabi ku pas kok detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno hatta jadab dua ditarik Mbak Aisyah diterangno Dewi. Terus saiki yo diterangno Ki Fuad Barak dhewe terus. Sampai begitu. Mate ana wong. Wong kula ki sing ora ana isin, pemene kok madun. Sing ora ana. Malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahad di sahihah itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansor nglotek-nglotek. Namanya ra nglotek ya wong Arab. Mulai cerita bareng tok mukhalil kecewa wa ma huwa kahudbatis. Waduh, Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kaya pakaian sing pun ketekuk. Maksudnya kahudbatis sapa wis ora ono kenceng hebat. Malane bener guyurane wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak mau. Iku jenenge kahut batis. Tahu. Artinya wong wedok anti kekerasan.
Umpama dikai sing lembek gak apa? Gak kawit batin. Wala nek Nabi duka. Wes tak dari cerita macam hukum. Inna wa la yastahi min apa? Minal haq. Bahwa Allah itu tidak malu bicarakan barang hak. Itu termasuk sing dialami Nabi. Mulai takok wong empot dan Nabi kalau nek dibojo empotan piyake dibuak apa diterus. Takok masalah sampai takok masalah duit utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medhit presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lha piye mesti ra karuan tuh. Nak kowe ra usah medhit ra iso napako iku. Medhit dadi duwe akeh ta ora tau ngrumat. Saya takut Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo ra karo oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora basakno nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya kayak jupuk sing apik. Sampai terus dadi hukum wong itu oleh nyolong sithik-sithik sing kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem-gelem Nabi nya ngajari nyolong kan terus kena fakta sosial. Lha kok ini artinya ada fakta sosial gelem-gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok fitnatun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takoki urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mahid sampai urusan nang mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha khina yunazzalul Qur'an tubdanakum bahwa pertanyaan khina yunazzalul Qur'an ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil lah. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka madzayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yata. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah umuruddin. Karena zaman Nabi orang tak Nabi anil yatama ya Rasulullah saya ngelola anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya ya salunaka anil ahil. Nah, saya kiai itu kok dukun. Buka toko sepatu laris mana kita nih tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pin. Nah, kalau nyaran kiai bosen untuk tamu ngoten nih. Terus kaku hati saya kira tahu tak jawab saya kira tahu kita. Yang bertamu mbek kula urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya salunaka anu umuruddin. Umuruddin bisa anil mahid, anil yatama, anil ahillah madzayun. Termasuk saya baca ini gitu ya, saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita sorry gampang. Enggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli itu dihitung rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang enggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Saya berapa itu. Sebenarnya saya jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah ya cara Jawa. Selama dia sama ila kabut batis. Dibakar ya nanti. Masuk bojone Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal nek dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora ono dicolong. Mulane nyolong ku luwih apik timbang rono sing di. Ini balapan nanti kalau ceritanya. Kalau nu de kanca anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger jajan dalu nyolong duit ibu. Ya pancen anak kiai mboke di dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. Kowe tau nyolong duit ibu? Mboten nate. Apik tenan kowe aku tiap minggu nyolong pisan ngelem apik. Kowe kok apik tenan ora tau nyolong duit ibu. Apik apa? Rapi dicoba. Cari kan harus cerita di sekolah. Apa? Orang apa? Dicoba. Itu gale ana cerita, saya iku ono akal.
Ora senengane adol dunyane wong tua. Wah, ada sisi tak dilem. Ki ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Ora ora sing artinya apa soleh butuh modal. Jadi wong teruji soleh nek ana kesempatan tetap ora lan ora ana kesempatan ini. Mana udah kiai mesti soleh, Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ini ra ganti peres. Wong kene dhewe meres rugen to apa. Harga dari ukuran kiai soleh ora tau meres santri dhewe persen. Amat tuh akhir. Donya. Kalau seneng model kaji Nabi seneng. Jadi jawab pertanyaan orang tolak kena apa mau melak-melak. Aku melak-melak jebule kayak sekelan men. Memangnya tenan iku bahasa Arab persis ngoten. Engkok kowe nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Ya itu mah enggak apa-apa, iki dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Ki Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawuhe salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kada misalnya lanang untuk sakmene wedok untuk sakmene. Nabi kok keliru dawuh fali rajulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula fali rajulin dzakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rajul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin masih dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanang, ora kudu metu. Saking detailnya Nabi ngendikan hukum masih dibaleni fali aula rajulin dzakar. Karena kalau rajul wong tua. Nak dzakarin asal bu calanang. Padahal ning faraid mulai cilik kalian wong tua bagiannya tak. Nah Quran ya gitu. Mulanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se-ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim mirija. Muhammad itu orang ngarah tahu jadi bapake mirijalikum. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sama rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal kabun. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min zukronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan Kak. Tapi enggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka Muhammadun aba hadim bahwa Muhammad enggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun jenenge rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya? Ya itu menyangkut khed, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat diculek, meripat. Yang ngendikan diculek, tufqa itu artinya dicu. Terus wakatabna alaihim fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni. Wasinna di sini itu detail. Tidak memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum sing mudawan dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil adwal uduna bil uduni wasinna. Itu jelas orang komuni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa dicelek mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran itu satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas, tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali artinya dicontohkan antar satu bahwa mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding itu detail semua.
Termasuk bahasa-bahasa sing kudu jorok. Termasuk bakas tadi kayak khat. Sampai detail. Nah, mentakokno kifa ngaji khat detail. Bihai sulawu diatkun natun latala wasat waduh. Pokoke nek digawe kapu wis ora teleblas. Oh ana kiai sing ekstrem. Pokoke rupane teles-teles kaya banyu waduh. Santri ini bebayangno teles bebayangno. Salah sing nerangno detail. Memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham? Wa inna ma yasifu amsni sawfa arruju birojatu kelawan rojatu. Au rojatu to rojatu jadi au fulanata. No. Rujuk iku mok sak mending ngene. Niki rumono Mas Abu. Aku rujuk, Dik. Wa ilam yakul senajan to ora ngucap sapa wong ilani kaki. Dadi sasan nerangno, wis nikahan meneh ora usah. Wis baliran ngono wis cukup. Wa ilam yakul ilani kaki. Betapa mudahnya, paham sudah? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian dek. Wa ilam yakul senajan orang ngucap sapa wong ilah nikah. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine ya angel baliran. Kowe golekne ya kan golekne ya apa? Kangelan. Kowe yo kere yo kere. Ojo kere deh dawe. Lho niki tabire sori lho Mak Yahudi ya wa ilam yakul ila nikah. Paham ya? Mau cukup muni rojak tu, aku balenan. Wa ilam yakul sanajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikah. Maring nikah itu. Dadi ora usah detail, Dik aku balik ning nikah. Ojo terus detail kaya wong lugu. Rujuk tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Mulai eling ngoten niku. Kalau zaman modern saya eling, nak santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae wae cukup tak balapan. Sange fanatik tak tuku rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Rokok sik ini iki kula tapi. Sange fanatik iso bobot. Kula tumbas rokok niki arto. Rokok sik niki kula tapi. Saking falatike wa inna ma takhalba bil ijab wal Allah padha. Lha iki kula nate takok ini santri kula basiang. Wong kan rawani misale angkah suka wazam suka binti kata-kata muni na'am ke rawani to. Padahal fikih-fikih muni qabil tu to na'am to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani resiko. Yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiar banget sampai dibalik di qabil tu nikah wa tasbih bil mahril matir apa? Alan terus IPP enggak antah sah. Ora muni sama malah baleni bareng repot. Aku larian anyaran kiai ini anggar naik anak puan kalau sahno sesuai nak IP jagal tak kok bagi kiai. Budi terus pak orang tahu protes kok sakap bela dari kiai. Tak kiai tak kok waduh betul antar ke sana aku lalu kiai tak gampangan gelem api sampai sama hasil. Akhir pelan-pelan kene ngaji fikih entek kitab pirang-pirang. Bandingan ora rapi. Paham ini kita tabire jelas ya to. Jadi cukup muni roja'tu au roja'tu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ning nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara roken agar kemulai dibuka iku. Kalau anaknya dari kemuri ya. Kurang ajar roken. Lakin disandu tetapi ini den sunat napa ayat jita ento nambahi sapa wong ahaduma insalah sujune kalimat ila nikahi au ilai. Ya emu sunat masih goti sertane sikut. Wa sihulan sapa rujuk birodat tuha ila nikahi. Dek nekam tak baleni meneh. Termasuk samne nganggo bahasa iki Den amsak tuha. Ngeker ingsun ha ing birodat. Misale, kowe aja ning ndi kowe tetep wae kowe. Lah misale bar pegat arep kepen mulih. Tapi matur iso dicatakno ning omahe dhewe. Wah, ra iso den contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho. Jane bar dipegat terus tata-tata pemulan. Lah kowe mending ndi? Ya kowe mulih pegat. Gak ning kene wae. Amsak
Dua. Sebelum ngomong ning kene wae iku termasuk dihitung 7 ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong berpekat tapi lari loh. Lah nama depan bekat itu melayu. Melayu kan kayak posisi dari bulpen. Iya tapi melayu kan. Agar sing lari ora tau ibul. Lah iku mau cukup beri amsak. Mbah ngaji fikih barang ten, wae selang-seling bar fikih sufi. Wa amma adunika. Anapun te akad nikah ali ing ngatasi mufaraqah fi ijabin wa qabul itu fakinayatun. Mongko malah darani kinayah tahta jikang buta apa kinayah ilaniyatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul isra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni Dek. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah. Paham ta, Guru? Justru ketika diformalkan, kowe ngrujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho mestine cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab qabul meneh kan malah serem toh. Malah meyakinkan. Tapi enggak, cara fikih enggak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Lho iki tabire jelas, dadi wa amma adunika aliyah fi jabin wa qabulin malah fakinayatun tahta apa? Ilaniat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya, rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumi apa, Sun? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wes buat respek ngono malah hukumnya terima kinayah. Sementara aku rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba wala. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, wadur pengaruh. Kan dari bulet-buletan to, Dun. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah ora usah ditakoki ngono. Kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelan. Malah gampang tuh dijawab ngono. Kadang kita akan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawabin Nabi, adinun apa? Enggak melok-melok jebule kayak kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang rang nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kalau nanti kesel nanti saniki anggar dadi kiai sering anggar alumni budi sowan kula budi Gus kula gak ada IP ngeten. Tak jawab ya enak. Nah terus biar, tapi rapi ya. Biasa tuh, dunia ada masalah. Angger kira pangeran jadi masalah. Angger kira pangeran jadi apa? Masalah. Menengah ya bakal takoi. Aku mau ikut gambar itu siapa ya? Wah angger wong jadi masalah. Upak kalau apa? Buan. Misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi kira seneng ya. Dhewe persik bidira tukaran. Presiden nggih bidira tukaran. Gus Dur bidira tukaran. Wong regane urip ana sing seneng ana sing ra. Ngono kok dibukas bakas lho. Kowe biasa. Nyer kalau biasa. Sebuti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing boten seneng ya biasa mawon. Terus biasa. Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nanti. Terus tak ulang nih, radhiyallahu anhu maradu. Nak wong saleh tenan sing dipikir diridani pangeran tau. Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridane wong ora ana sing ana nak iso radhiyallahu anhu maradu. Karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa wis radhiyallahu anhu maradu. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa sama-sama. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab qabul malah dianggap
Padahal mestinya kan luwih resmi to. Paham ya? Mestinya luwih resmi. Ya kadang Jawa kan ngoten, tolak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah sing artis disyuting sumpun, tapi ora artis. Barang di ambek naib biasa dikandani, ambek hakim dikandani. Dikandani rujuke resmi, ndak ngundang kiai, ngundang ora apa. Sangger kelon meneh ya wis rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso ndongkak popularitas terus ndongkak pendapatan. Lah kowe entuk apa? Walati kulan ora sapa taklikuha, apa naklekno rotah, apa naklekno lan niki ora oleh karo jak tuki insiti. Rojak ngrujuk ingsun ki ing sira insiti lamun karep sira. Lah nek sarep rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala istaratu lan ora den syarat apa al-izzat gawe kesaksian. Alaiha ing atase resah. Dadi ora usah saksi. Paham dene wala istaratu al-izzat. Lan ora den syarat apa al-izzat. Nggih, menyaksikan. Alaiha ing atase resah balisan. Dadi artine misale kowe pegatan. Ana wong liya sing roh nek pegatan. Kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah. Gak perlu ana saksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala istaratu alisat aliha balisan. Ini sing furuun. Yang rumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng, misale kelon kumpul-kumpul. Biros iyatin kelan wadon sing wis mbok tolak rasiyah. Walau bimujarrad dinadorin senajan to murni didelok, digo delok-delokan. Wala hadda tapi ora ana khat iku maujud inwati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah ae sih ape tamatuk muni rujuk? Saya kan masalahnya kan nemu kurang ajar. Apa susah ae ape tamatuk ape menikmati muni rujuk? Selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit tuh kan. Ya bar dipegat terus tamatuk gak pamit tak kurang ajar lho, Dun. Apa susah ae muni wis rujuk muni kok pirabote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamatuk tanpa nglapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wati'a balu ajar. Kayak kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai, bentah gek. Kalau baleni malih wala hadda alal mutallik tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini takoda tahri. Seorang sing megat tolakan raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini takoda tahri. Mergo lil khilafi sahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum iki terkenal aku lagi roh saiki lha repot. Lil khilaf sahir, khilaf iki terkenal tapi roh rugen lagi iki lha repot. Repot kena wong ra rowan ulamae muni sahir. Ya kaya partai-partai anyar. Nyongkone tokoe populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong ora roh repot. Lil khilaf sahir karena khilaf yang terkenal fi ibahatihi ing dalam menangi wati wa khusul lirat atilar hasil rujuk bihi kelawan wati. Mungkin wa alam al-fatihah.